Wow. No wear like this, young girl, young girl, you just it's so hot. Ah! Prophet! Ah, Prophet! Good afternoon. Good afternoon, ma. Shey you dey pass my sister side? I go pass the gate. I dey go my house. I wan go rest first. No problem. Abeg, give am this food. Tell am say I go call am. Okay, make I give am the food. I tell am say you go call am. Okay, okay, no problem. Okay. Take care, eh? Yeah. Let me greet your husband. I don hungry well well o. Baby, make I chop from inside small first. God, have mercy. Make I just chop from inside. The sister no go even know wetin dey inside sef. Oh boy, na rice o. Ó ti lọ. Salobua mẹ. Salobua. Oh. Rice sweet sha. Ah. Wahala, wahala, wahala. Ah. Make I carry this thing small give the woman quick quick before the woman come dey wait for me. Oh, madam. How far? Good afternoon. Oh, your sister say make I give you food. Okay, thank you. You understand? Say make I. Okay. Go, once I put this thing now, all of them go die. Ah, madam. Huh? Why you come dey sprinkle the rice for this area? Na wetin happen? Eh, na for rat. Na rat dey disturb me well well. As my sister now, you say you don put sniper, put rat poison. As I just sprinkle am now, 1 hour 30 minutes, the rat wey chop am go die. Your sister don put rat poison and sniper? I put sniper, yes. Wetin happen? You be mumu. Nothing happen. Even the ones wey inhale am sef go die within 1 hour 30 minutes. So anybody wey even inhale am? Even inhale am sef go die. So rice. As once I put am, 1 hour 30 minutes, the thing go die. Put rat poison. Now I go shop. Oh, which kind life be this now? Oh.